Nyabeta Nomanyete obwanchani Nyabeta Mbakomoerio Nyabeta Aye Nyabeta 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 omwana omuya Nyabeta omwana omoitongo Nyabeta amasikani otari namang'ana Nyabeta. Ekero kwagenda aria gokwana na mogaka gwentiga iga iga inki kwamanya inche nere korengereria iga. Bono gaki, inche na omogaka etobwate ebinto biria togokwana. Gokwana ki? Nabo nde igo. Okay, tiga rero ngotebie iga. Tiga nkobeke wazi kera egento mbore omanye bono. Omanye ng'a narosire ne chimessage chiao chia obwana na echia oboriri. Egento gia kabere, ebi chi chibicha echi okonya gontomera chia obokori no genda gwa gwa post nonya Facebook, kwaigure? Oyo nere ng'anchete, naende nere nachorire, kwaigure? What next? Igo toigweti ekiakwana? Nere nachorire. Inki akwanire? Aye igo toigokire iga One nkwana. word is enough. Kwaigure? Bono inche tindochi mang'ana amange tokong'usana naga iga, atabwati maana. Nimbwate ebinto ebinge mbwate goshughulikia. Basi ende oshughulikie inki okong'a address Igo gwankwanire naigure. Go shughulikia your things. Twende. Omwana nomwana nochia omokwanere takoba monto monene. Kwaigure? Gochia more machwari. Important kwamotebirie bure message. Ushasikia? Orori oigwe. Kwaigure. Twende, twende, Oyo twende. okoigwa nkoigwa are. Bye. Tembeza. Kai, omwana one. Naki tata? Mbuya ore bwakire? Bwakire. Mbuya mono sana. Eh, naki nabokire naki kwabokire aye rero? Nabokire. Eh. Nonya amakuba areo amakere. Eh. Aye otaigweti mobere buya igo? Rikuba eri rinyarete egesancha, rikuba rianyarire igo, lakini nkonya kopoa rire. Eh. Amakuba aria nabo amasunya naro oo. Nabo igo. Eeh. Bono rende omwana one, mbuya mono ase eng'encho gochia nakonyorire, inche nabuga ng'a buna, buna ngocha nasoka iga nagenda, nana konyora ribaga tokogamba naye. Bono nanyorire ribaga, nobwate gasi ende ntiri gose ninyore ribaga ndakwane naye asini? Yaya saii gese ki kwanyora nyikaransete igo bono mbuya ande. Oh kwarakorire chigasi chinde chiria chia nyomba? Ee, nakorire. Mbuya mono. Bono inche egento eke naye ngogosaba neke, ontegerere buya. Ribaga eri nanyorire rigiya iga riane tokoragosoria abere, erinde rende torabane buya, toroche rende buna kesa buna gwaicha iga tindana konyora ribaga buya igo toro tokogosoria naye, naende rende inche inche nabo inde omonto bwa amang'ana amake, timbwati mang'ana amange omwana one. Bono inche egento kende ndanyare gogotebia neke, torochi omo omomura oyo one mogusu, buna are iga aria Nairobi. Bono obuya mboria buna gwachete iga, nkorengi bono mbora namanyete, omanyire ng'a noo ng'a noo orambora? Ee ntwakwanete nere. Mwakwanete nere. Bono omwana oyo. Kogwachire omanyete bono naye bono ogocha koba buna na esiro, ogocha komokonya. Aye bono na omokonyi oye ase nonya ase ebirengererio. Bono kore kaga iga, bono enki eye nobwenerete oyerigererie buya, oyerore buya ng'a kai egeticha kere gie ching'eni, orore kai chiombe ng'a naki obweri chigosiekerwa, ebinto na ebinge, chingoko naki chi engoko nere eko erarerete etagete eturagie, ende nere ekobeka amagena. Yaani ebinto na ebinge obwenerete okomanya ase enkaga iga. Naende rende nobwenerete omanye bono gochia buna inche, bono inche rende iso nobwenerete omanye ng'a. Ngosinye gokoeresa ase eng'encho bono inche natigeire isiko anche goeta. Ee, mama omino nanchiete ng'a abageni mbare bare gocha bao, nabwire ng'a bono buna chiabeire mogaso iga tiga ng'ayerere gocha ngondore omoyega oyio ng'a nongo Okubete. Ee, igo okubete? Mpaka ririri eri? Timanyeti, ekiagera ekero togotema kobanga, abageni abwo baa bebangete gocha banyire, ntomanyeti bono ndi. Bono naki ogokora, naki bono ogocha gokora? Nasekeire ah, nime give up, nakure omoyo bono, keri kerabe nakio. Naende gwakwa omoyo baba? Oroche aunty, tokabanga ritang'ani. Tachete, eria kabere tacheti, eri neria gatato tacheti, oroche nare serious. Inki gose gekogera aya onsi akonya koba iga? Eh, omonto okare goeta maye gochia ogeka, Tinkomanya. Korende aye bono tiga totigere Nyasaye. Naki omwana oyo iga tanyoriri? Mogaka! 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 Gaki tata iga torochi ng'a tata kwanyorire gaki. Esukuru eye yairire, osoere nyomba. Inki ogosekera? Kwamoaka ong'e egekabu mbogori buna omong'ina tata. Bono gaki omogaka one, otaimogetie egekabu ng'ai omonto akora ng'a ndisabu kwarwa. Oenge kobeka nonye. Yaya egekabu eche omoguko orataboka rende enchera tata omwana one, ochake gochora nchera. Mba ekero oimogetie iga nario omonto akore ng'a kwarure risabu, ogoikara nkorwa egari ime, antiga agokuoyia ao, iga omanyete ng'a aa, abanto barure risabu nabo bakoimokia iga. Rero ekwangwesa naye rende iga. Bono omwana one naki otaete ngokora? Anyway mbuya, tiga mbaikerie. Nkwabanga chianga chiao buya? Ee, bono omanyete. Chibagi ibere okoimokia? Ee, ribaga nkobogoria eria ntambe, tiga mbeke iga inche na omosacha. Ee. Kwaimokiwa agaslippers kiao? Kere ebire bikombora nabo tokonkogora. Aye bono Ndabogori korwa iga iga, na naende rituko ngocha naende ngore. Aro mbuya naende aye bono, safari eng'ororo, obakwanie, omwana one, amasikani aria obwate korwa iga iga, naro ntaete ogende oapply iga aria obange. Eh, igo ting'akerwa esimi ntebiwe ng'a naki ng'a yaya eh mogaka rero taraire nyomba, mogaka ki ang'o mh. Omwana one inche maete etabi ngosometi iga ere engiya, etaneti kera egento. Bwesike buna bwesigete kaga iga, osike abaro abaye abanyene bare ororo, omenye boronge, bwebwate buya, egento giakoira ekemo ororo, na egasi. Ko nabokire mambia chioka ang'e chinsa inye ko naburugeire amatoke gose nakorire egasi ende, nintake nanyora na rikairo rende erongori kwarosirie yakendire nanywa. Bono roche bono kogwachire iga iga mbora bono nabo nabo mogokonyana na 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 nyoko nka iga iga, rende bono rende ase emeroberi meke meke meke, iko bono bono rende bono obogima iga bono bwachakire. Tobaisa gokang'a obogima ng'a nigo bogocha gochaka na egetura riria kegocha kobua korwa egetunu igoro. Ng'a bono obogima tiga bochake bwa mogusu, tiga bono rigochake. Na inche nagokire omwana one kogwachire nka iga iga, naende rende emeroberi ya nka iga iga bono, naye bono kwaebwateire oko bono bono oebwatire koboko, ekere togenderere na obogima. Ebinto mbire ebinge ase enka eye, kero kende ogocha konyora omanyete, gose ogocha komanya bono, otamanyete narinde. Ebinto ebio otamanyete, ebinde mbire obwenerete okoooo abanto mbare ase ekenyoro igaa, bagocha bana gokoorwa inse, ng'aki momenyete, naki eng'ombe eria yarwa iga abwo, kai yachia, kai mwasagari gochia, ebinto abanto aba ase ekenyoro abanto mbare bakona kounenkia, ebinto ebi aye goika omanye ng'a ebinto mbire binde bono bie bia enka otanyare gosokia. Igo okwerenda bokong'u nonye chinkwana chiao, na abasani bono ngo abanto ngocha bare bono gocha korosia obosani naye, abasubati mbare iga iga abande banyuomire abande bare abaiseke batarasoka, bagotoma ng'a genda ngo momo moiseke oria, abande ng'a bache bache na obogenki omwana one, abande ng'a bache bache batebe oh omogusu oria eh igwa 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 iga are iga iga are iga, nonye na obosae boria bwaye ekero arenge iga iga, ebinto mbire oranyore kero kende nachete aka agachia goeta akanyora orutire omoengo, Gwakire engoko y'omonyene obu obunire okogoro, onye ogoteba ng'a oyio ogoita chingoko chi'abanyene, oyio ogokora iga, ebinto na ebinge. Ase eng'encho abanto buna bamenyete ase chinka amang'ana na amange okonyora ako agokoreka lakini akobiswa.